Airport innpi a kehlam side si. Tihin an tisa ṭheh thotho. Ui le ar hman tluk lo, rannung hman tluk lo minung an si. Hiti rori in an suasammi cu turu tak a si. An vuak bal ṭheh si ko hi. Ti rori an thil an tisiat thluh men. Airport umdan hitawk in tuahmi khal hi. Cun an vuak darh thluh si ko hi. Poi tak si, poi tak si. Tihin an bauh tlek thluh. Tawki thil ta pawl hi tihin an phiuh pet thluh cu. Mak ngaingai cu si ai. Ti rori. Ui, ar tlannak vek men in. Paisa tam zet i tuahmi an siatsuah men cu. Mangbang thlak cu an si e. Lam khal par mi pawl an thawi bal thluh ko hi. Kek ṭheh. An va bal ṭheh, an va bal ṭheh. Ramte hi. Thlong pet thluh si maw? Tokham a ummi pawl vuak kek ṭheh si. Poi tak a si. Hitin lilawn an ti i, mi ti a ṭhami pawl an botcat ṭheh men e. Mangbangza sual. Tin siat dah ṭheh ko lo maw he? Kan airport pi cu. Parh sek sek thluh si ko. Hiti rori sualsam cu rannung hman tluk lo minung an si tinak si. Tihin tlek sek sek thluh ko hi maw? Hi an khuainak pawl. Mi hlau thlau rori cio. Hi vek pawl khal e. An bauh pek thluh, an hrang i ṭhami cu duh le la hai seh. A ṭhatnak an hmang ding. Zianghman i ṭhathnemnak um lo rori ti an khuai sadarh thluh cu mangbangza rori an si ai.